Hey, I hope mal yɛn, yɛn Nuɛr bör diɛw. Nuɛr kä Badek, Nuɛr kä Wɛl, Nuɛr kä number i̱ Kuoth a lar. Anyway, so ɛn go̱rɛ ba lar yɛ. Ko a la yɛn mɛn Africa. Guiyɛ rɔɔdun la yɛn nɛy kɔn mɛn te te raar. Ko la cɔw kɔ jiɛn bi wä kä yɛ. Bi rɔɔdu wä yiëk i̱ tön nɛn a la nyɛ ciek a te raar. Kɔn ni a lar yɛ mɛn na nɛy ba̱ny kɛ piny kɛ ca. Ci jiɛɛda ci ɣöö ti wi̱i̱ car tɔ̱ ci kɛ wuni ci ɣöö nɛnɛ ci cɔwdu ci thɔl ɔ ci ciëndu thɔl duel. Ci jɛn. Kɛ kɔn mɛn ti mɛn a lar yɛ. Mɛn ben wuni kɔn nɛy piny kɛ jɛ. Wuni Nuɛri kui̱ kɛ lat yio̱ni. Ɛ kɛn ni nɛ ciek ji̱n wä lɛn. Bi luny cieŋ bi thaal. Bi cieŋ rialikä. Bi gaat bi kɛ lot gɔ̱rä. Bi kɛ naŋ duel gɔ̱rä. Bi appointment ni kiɛn bi kɛ guɔ̱ɔ̱r. Bi kurɛ ni kiɛn ɔ tin activity ni ti lɛt kiɛn kɛ bi kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ni kɛn bi kɛ la̱t ni ɣöö wër muɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn ɛmɛ nhöku. Yio̱k ri tɔt ti ci la̱t bi kɛ kärɔadu. Kɛn ɛ pɛy bi li cieŋ ruɔ̱n yio̱k ri jɛ piny. Kɛ mi̱i̱th ni gaat. Kɛl ɛn ɛmɔ. Now, mi̱i̱th ni gaat, mi̱i̱th ni rɔ pɛ cieŋ. Lɛn ciɛ manikä. Lɛn ciɛ morikä. Namɔ bi nɛy ku lo̱k kori nɛy kɛ right kä Australia. Bi raan lar i̱ ca bi yak. Guamɛ lat kɛn yio̱w. Ca thuɔk. Bi lar i̱ ɣöö ci ciek a tuk. Mɛn tuɔk ji̱ kɛ ti ciet rɔ. Kɛn wä bi mɛn ti kɔm kɛ jak message ni nhɔk kɛ ciek du jar kädu. Tɔ̱tɔ̱ ci nɛy kɛ nhɔk. Yɔ ci kuɔ kä yɛ ba kuɛ jak kɛn ji̱ kuɔ da̱a̱rä. Kuɔ dhiec. Kuɔr ba ci mor no̱o̱ŋ kut bi go̱ bändɛ kɔn kɔn kɛ ram kɛ. Ma kui̱ kɛn a ba ɣöö ɛ yɔ ci yɛ ku kuɔnä. Tëë gat la yɛ lɔ lipä kɛ ɣöö i̱ raar run dhiec dee mi naŋ tëë cɔw mi lipä. Tëë gat la thok dee lɔ amuɔ jɔk mɔ. Yɔ ba i̱ kuɔ jɛ kɛ la ɣöö guayä thɛl mi la di. Mithi kɛ yio̱w ti ki̱n ilat. Kui̱ gua̱a̱ bä kɛ thi̱n. Kä ji̱ kä mɛn go̱o̱ri kä wut ni ciaŋ go̱o̱r bi ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n mi ji̱ lɔ dɔ̱ny piny yɔ bä kuan gan ku ji̱ nyuuri nɛ nɛ gan ma kuan gɔal a beni. Ba rɔ pal piny cië thɛlɛ jɛ. Yɔ i̱ gua̱n di̱t jiɛn a bi lo̱c business. I believe ru kan di ki kan ba gua̱n di̱n. I know that for sure. Ko I know, I know. I witness this a lot. Met yɛn ka di. So please, cua rɔɔdun guic ci lɛn yɛn nɛy kɔn lɛ nɛy wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Wäär kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Thilɛ lua̱ŋ mi cua lo̱ ji̱n ciek bi lɔ̱ŋ. Geri youth rubil. Ri bä kun in yin kɛ ruac ni ji̱n yɛn a kuoth dhuk. Ku yɛ rɔɔdun lɛ wi̱i̱ a yiɛk yɛr a ku yɔr ya buay a pak kua yɛ puɔr a kɛ wun bi a lɛy ni ŋa̱t. Bi wut ku cuɔl a cu cɛ rɛ kɛ ɣal a mi na thal a yɛ kɛ run ba dɛk mi kan jɔk dɛ mi lak. Bi ku buay a pak cɛ rɛ ɣal a mi pay kɔk pan. It's not that gɔw yɛn gɔw nɛ gɔw kɛɛl kɛ ruaadɛ. But ca nɛ di yak yɛn yak yɛ kɔn ca nɛ yak yɛn yak yɛ wä cam yɛn kuän ku yɛn gua bi thin kɔn yak kɔn ca nɛ di yak kɔ lɛ ra rɔɔdɛ kä. So cua rɔɔdun liak yɛ lɔ. We are doing good. Wa ram mi ti nɛ thin. Kɛ kɔn mɛn kä kɛ kɔn wuni at the same time. Lɛt lɛt wuni kɛ lɛ nɛ kɛ lɛt lɛt mɛn kɛ lɛ nɛ kɛ gat kɔ. They very good, successful. Ruac ni ji̱n yɛn a kuth ku wu kɛ yi ɛ gat ɛ kɛ mal. Yeah, so cua rɔɔdun lɛny ci lɛny yɛn a mɛn kɔn mɛn a te raar. Cua rɔɔdun lɛny yɛn a thilɛ yɛ right. Oh, I forgot the bigger part. Yio̱w rɛ la jakä yɛ rut kɛ yio̱w kumɛ ti cɔal i̱ Centrelink. Kɛ yio̱w Centrelink la ka jakä yɛ. Ka tiɛt ci kɛ lɛr la thuɔk ti kɛ ri car ma yɛ kulɛ bɛ boy kɛ yio̱w Centrelink bu wa lɛr cɔwdu. Ku dhil a kamɛ kɛ. Ɣän tɛkɛ ruac mɔ tɔt mɔ bä lät. Kä go̱o̱r gaarɛ mɛ wɛɛ wä jɛ video mɔ ni cieŋ wa̱a̱r. Ni di kɔn go̱o̱r dee liŋ ɛlɔ̱ŋ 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 kuɛ concern kɛ kɛ. Kɛ ŋuɛni nuɔrä ti kɔn i̱ ca life diɛn ca lath kä ba män kɛ piny kɛ gaat ba kä gaŋ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r ba liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛnɛ ni bɛ ku focus kä kɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ lɛt la cäät in tämɛ. But ram wi̱i̱ wä liŋ nɛ ŋɔa bɛ ŋa̱c wä ŋumɛ luɔtdɛ. Mi wa wä liŋ kɛn go̱o̱r bia share gaar jɛn jɛ wa liŋ kɛn. Ko nɛnɛ ni mɛ lät kɛ mɛ. Ɛmɛ jiɛ ciɛ mɛ gɔaa. Min kualɛ lɛt jɛ mɛn jɛ tuɔɔk ɛ cäät kä ɣöö täämɛ nɛnɛ kawai. Wä nan la wecä Africa. Tɛkɛ te ŋuan te wä introduced. Kä te ŋuan tɔ introduced tɔ. Cɛ kɛ introduce kä ɣöö ba kɛ use ŋuɛnɛ kiɛ kä ɣöö ba kɛ lät kä ŋuɛnɛ. Cɛ kɛ lɛl inɔ. Cɛ kɛ lät kä ɣöö ba kɛ lät kä män kiɛ ba kɛ lät kä gaat. Kɛɛl in rɛydiɛn. Cɛ mi yɔl abortion. Ala wä ba gat ka̱m raar kä mustashfa. Cɛ naŋ Africa kä kɔn na wun thilɛ jɛ kä ɣöö ciek mi ruit. La dap ni ji̱n. I̱ liŋ gat mi li̱w ni mi a ca kuth kä ɣöö bi li̱w. Ca ka̱m raar yäŋ gat mi dee tëk bä. Lakin kä kawai gat cäŋ dee tëk bä a ka̱m raar. Abortion cɛ naŋ Africa an tämɛ. Ridhɔn inaŋ ni Africa. Ɛ ɣöö gat ŋäc jɛ ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn foundation kä cieŋ. Kɛ ɣöö gat kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri na wun system dan mi man kɛn gua̱n mi kɛ thil. Ba kɔn thiec kä ɣöö kä kɛn cikɛ te gat jɔɔ. Mä ca wä ɣän tekɛ gat wi̱n a ɣɔɔ. Bi lɔc na te ta̱a̱ ba wee ca raan ba̱ny piny kɛn bɛ wi̱c jiɛn. Kiɛ bɛ family diɛn bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ ɛn gat mɔ i̱ duɔth ɔ. Ɛ kɛl mɛ nhɔk kɛn ɛ gat ɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ wä mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin ca nhɔk ɛ kawai ko kawai ŋäc jɛ wä gat ɛmɛnɛ. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ bɛ nyɔk dap kä bɛ family mi di̱i̱t bɛ jiɛc. Ko kawai lo̱o̱ wä bi na ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn nɔ yɛ ŋa̱c ko lia̱a̱ gan ɛ jɛn in gɔaa ni jɛn. Ɛ kawai ɛn ŋu. So lia̱a̱ gatdɛ ɛ very important ɛlɔ̱ŋ kä kawai. Gatdɛ wä ben nä ɛ very important. Kä jɛn nɛnɛ kɛ wä gaat kä manikiɛn. Kiɛn Western world wä gaat kä manikiɛn bɛ wi̱c yɛn bɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Ci ran cär kä ɣöö dee gat. Kiɛ ci ran cär kä ɣöö dee ran derɛ kuɛn derɛ te ciek derɛ te gaat. Ci ran cär nɔ kä gat dhɔaar mɔ dak kɛn i̱ di cär kɛn carɔ. Mi ran thiec tämɛ mi yiëë jiön ɛ ji̱n bi kuɛn la jiön ji̱ yɛ kuɛn go̱o̱r. Lät ɛ ji̱ ɛ tɛny inɔ. Ɛŋɛ ni go̱o̱r bä kuɛn kɛ ɣöö ɛ gat inɔ na mɛckilɛ kɛn. Ɛ jɛn mëë di America ɛn kawai inɔ. Ɛ nyɔ mi dɔ̱ŋdiɛn lät ɛ kɛ ciek. Ciek tɛ te ŋuan te no̱o̱ŋ. Te jakä ba dap ciek ba stop kɛn cɛ naŋ Africa. Kɛ go̱o̱rɛ ɣöö Africa ci wi̱i̱ te gaat ti ŋuan kɛ ɣöö jɛn Africa population in di̱i̱dɛ kä ŋotkɛ mi dap kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ te diaal ɔ kä ɣöö ciek ba tuɔm. Cɛ bi dap cɛ nööŋ. Ɛ ɣöö ciek bɛ gaat ka̱m raar mɛnɛ. Mi gat ka̱m raar ni kä nyin ŋuan bi gua̱a̱r dap a dup a jiee ci ri nyɔ dap a nyɔ. Tekɛ forces ni ti ŋuan te nuŋ te naŋ Africa. Te ba ciek ba jakä ɣöö ɛ bɛ kään ɛ bi dap. Ŋäc jɛ ɣöö ciek ɛ jɛ ram nan in min dap gat kä bi gat bɛ gat mi dɔ̱ŋ nyɔ dap. Ŋäc jɛ ɣöö ciek mi ɛ thil in tämɛ wut ma thil wen ɛ dee wä thi̱n. Ɛ jɛn kuël ŋa̱c ɣöö thil ciek kɛnɛ thil gatdɛ. Kiɛ lia̱a̱ ciek kɛnɛ lia̱a̱ gatdɛ kɛ kɛn gɔw ni kɛn kä kawai kä ɣöö bi wut bi li̱w. Kɛ kɛn gɔw ni kɛn kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Lakin kä nuäärä kɛ ta̱a̱dan na wän la gɔaa ni lia̱a̱ wutdä kɛnɛ ciek kä lia̱a̱ gatdä. Mɛ a wee inɛ nɛ ba ram kɛl ba nä mi te ni wut thi̱n kɛnɛ ciek la gɔaa ni ɣöö bi wut bi li̱w. Ku ba wee nɛnɛ ni ciaŋ mɛ a ran wä nä wee kuur kä kɔn. Ba wee kä wut mɔ jɛn mɛ a nä tɛkɛ ciek mɛ ba̱ny piny. Mɛ a wee ɛ yɛ kuɛn ba wee ɔ ɛ kɛn ciek mɔ dɔ̱ŋ bɛ wi̱c. Wut ɛmɔ bɛ cuŋ bɛ gaat dap. Ɛn ba wä dap gaat ɛ wut mɔ dɔ̱ŋ bä lakin te ba dap tɔ bi a gat wut ɛmɔ. Ba wi̱c wut ɛmɔ ba cuŋ kɛn ɛ ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Wä mɛn ɛn tha̱a̱n a rɛ ŋuan bä lɛl jɛ nɔ kɛn. Mi no̱o̱ŋ ni cäät ɛmɔ liŋu. Ɛ ɣöö kɔn tämɛ tɛkɛ innocent kiɛn ɛ te ŋuan te tɔ gaat kä tɔ nyier kä tɔ man te a näk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. From 2013 ɛ kua tuun ɛ ko̱r. Kuɛ mäni walɛ. Ŋa̱cnɛ incident bi ta̱a̱ Nasir ɛn ɣöö Tëë cɛ thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɛnɛ män. Kumɛ mi nan tekä Jubɛ wanɛ mɔnɛ. Mi nan lätdɛ ɛ policy mi a gɔ̱a̱r piny kɛn. Min kɛn ni nɛnɛ articles tëë a gɔ̱r kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö dee näk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn i̱ duɔth ni 19 articles te ŋot ka̱n implement. Wanɛ mɔnɛ ɛn tämɛ min dee ku la̱t kɛ kiɛ min dee ku la̱t yɛ gaarä. Wunɛ mentality nan te kɔn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi la kɔn nɛnɛ yɛ. Ɛ ram mi te guey kuur ɛ innocent. Wuni cieŋ gua̱a̱r lɛn ilɛ nyɔk guey. Ko tämɛ ja̱a̱ŋ mi wäk kɛ mɔ mi la wa män wa näk kɛn gaat ɔ. Ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö kɛ innocent nɛy ti wa näk kɛn dɔ. Lakin wäkɛ intentionally kɛ ɣöö jɛn tekɛ mi kua fulfill kɛn. Ɣöö ŋa̱cɛ kɛn ɣöö gɔy dhɔaar ɛ ciek kɛnɛ gat. Mi wi̱i̱ thil in ciek kɛnɛ gat. Kalas ma dhɔr ɛ jiääk. Ɛ jɛn in lat nä nɔ kɛn. Ɛ jɛn in nɛn jɛ kɛn ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ män nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Ca guic kɛn la ɣöö kɛ innocent. Ca guic la ɣöö kɛ nɛy ti ci te ko̱o̱r. Guic kɛ kuaŋ kɛn enemies. Kɛ kɛn nɛy ti kua lo̱k ɛ kumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä kɛ män nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn nɛy ti kuɛ lo̱k ɛn kumɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn nɛy ti̱ni. Kɛ kɛn ba gaat nyɔ da̱p te ba kumɛ nyɔ jer jer wukɛn. Kɛ kɛn nɛy ti kuɛ lo̱k. Ŋäc jɛ ɣöö ŋuɛ̈nɛ ti̱ni. Mi thik män te wä dap kɛɛl kɛ kɛ ba bi wä dap weni. A jɛn lo̱k kɛ kum ja̱a̱n ɛnɔ. Min dee ku nyɔɔn ɛ lät yɛ ɣöö cap ja̱a̱n ɛ mi thɔl rɔ̱diɛn. I̱ ba män nuɔ̱ɔ̱rä kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ wä näk kɛn. Kä ca nɛn la ɣöö kɛn ɛ te tɔ innocent. Min den kul guiy ni gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ni kɛ innocent bɛ ku la ŋu. Kä ma la wa kua kɔn wa kä naŋ kɛn. Tin kual cam gaat kɛnɛ män. A can ba gaat ba kulɛ na buɔth. Kä banɛ kuakiɛn banɛ päl gaatkiɛn. Ku ŋa̱cni jɛ ɣöö mi wa wan kä naŋ ba ri gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ba kɛ na buɔth. Banɛ car nɛ yɛ kɛ nɔ kä cɛn mi wäkɛ kä kɔn ca car kɛn nɛ yɛ kɛ nɔ. Logic mɔni ma te kɔn jɛn ɛ logic bita humanity. Lakin cɛ i̱ go̱r ɣöö ba apply kä nɛ yɛ ti cɛ kɛn tɔ. Logic in derɛ apply ɛ logic diɛn lat in lat kɛ nɛ kɔn kɛn nɔ. The same lat in an lat kɛ nɛ kɔn kɛn. A jɛn nan in dee lät kä kɛ bä a jɛn nɔ bɛ duɔr bɛ ri stop. Ko̱ŋ in mi la ba ciëndu. Mi la ba i̱ ba attacked. Ɛ bä kuak ku bä kɛ naŋ. Kä thil mi la di kɛ ŋä. Ɛ yiŋ duɔ̱c mac. Kiɛ yi̱ mɛ cië mi däŋ ŋɔ̱ŋ mi di ɛ lät kä ŋä. Cɛ i̱ dee mɛ päl mɛn dhɔru. But mi wi̱i̱ mi nɛɛni mi kuŋ affect negatively mi wi̱i̱ wä la̱t bä ben dhɔru bɛ päl. Min dee nyɔl ɛn lät yɛ jɛn wä gaarä. Wuni mentality mɛni mɛ te ja̱a̱ŋɛ. Ɛ jɛn banɛ use ni jɛ mi wi̱i̱ kɛ wä ben. Kɛ ben inan in bekɛ kɛ. Tanɛ kɛ na bä te dee wä kɛ wä yi wee kä mɔ kä kɔn. A jɛn nan kɛl go̱o̱r bia ŋa̱c inɔ ku gaat kɔn ma nak kä mɔ. Nak kɛ intentionally män kɛn gaat ma nak kɛ kɛn ɔ. Nak kɛ kɛn kɛ ma ŋa̱c kɛ kɛn ko ma cikɛ wä wi̱i̱ ni kɔŋ jɔɔ ya policy ni ya kɛ wä learn kɛn. Ɛ kɛn kua apply dhɔran tɔ kua apply kɔn. Mi wi̱i̱ ni nak gaat kä nak män ŋäcni jɛ ɣöö ca ciɛ mi yɔl crossfire. Ɛmɛ diɛl yɛ kɛn diɛl jɛ lä. Ca kɔn lɛ päri kä pan thiaŋ ca na lɛ bo kä Dɔmɛ Payam kä Ulaŋ County. Ɛnɛ gari mi can dan ku thiey. Cɛn riɛkdan ɛ Bol Mel ni kiɛ tɛk kɛ jɔk. Kumɛ la lar kɔn cɛ wee Bol Mel cɛ jäl ruadɛ. Cɛ wee Bol Mel lär ni lar ma ca jiö läni. Cɛ wee Bol Mel cɛ rɛ ta̱a̱ wur in di̱i̱t kɛnɛ gatdɛ. Bɛ gatdɛ jiö läni lar bɛ kul bä report ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ tɛkɛ ram kɛɛl nɛ cɛ ŋä yɔr kä nɛ kun a kua Bol Mel kua Bol ɛ duth ci lɔc na tɛɛth cɛ ŋä jiö ma. Na mɛ ku lɔc jɛn lɛ tɛɛth. Cir mi ca kɔn bi nyɔk boni nyɔk. Cɛ jɛ wurɛ Bol ni lät ti jiɛ te lar kɛ Bol Mel wurɛ yiɛ jɛn. Ciɛ jɛn cɛ jɛ lät ruaadɛ. Tɛkɛ ŋuɔ̱t ti nak kɛ nuɔɔri ti ka̱n ŋa̱c kɛn ŋuɔ̱t ti nak kɛ nuɔɔri. Kä ŋuɔ̱t ti te di kä ŋa̱n ti lar kɛ kɛ. Ka̱n ŋa̱c nuɔɔri nɔ. Cɛ wee ŋän kuanɛ dhɔŋ guey pɛ cɛ wee ca bul ɛ demɛ duth cɛ wee bi bul duth nɛ ci Gat Macär bi raar kiɛ ci nyuur wi̱i̱ kɔam. Jɛn ɛ bi bul i̱ yu duth ɛ bi yu ŋa̱c ɛ. Pekni ba bi mɛr kɛ ka̱a̱cni. Ku nɛɛni Bol Mel cɛ jäl ruaadɛ ɛ la̱r mi ca jiöl läni. Kɔn canɛ li̱eŋ thuk kɛ canɛ go̱o̱r kiɛ la li̱eŋ ni jɛ wal banɛ pa̱r wi̱i̱ ɛ ɣöö nɛ canɛ li̱eŋ pan ɛ ŋu. Banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱ go̱o̱r ni mɛ dɔ̱ŋ ɛ nyɔ mi tɛ mi gɔaa mi tuɔɔ. Mi canɛ guiy wandan cɛ mi tuɔɔ banɛ nɛ pan nɛ pan ɛ thia̱k banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱ kiɛ ɣöö ŋu nɛ ca lar ɣöö ŋu banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱. Banɛ käp nɛn i̱ tuɔɔk yom mɔ. Ɛn jɛn tëë kɔn. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t ɛ nhial dɛŋ nhial. Canɛ jɛ. Thuɔ̱ɔ̱m mi thi thuɔ̱ɔ̱m mi bäl jɛ nyɔ. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m nhial dɛŋ nhial. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m Emmanuel Jal. Mëë cɛ bi raar ci bi analyze ni gɔaa. Tëëkɛ ja̱ŋ ma kä social media ni cɔalɛ Dɛŋ Aruɛy. Lär kɔn thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t. Kɛ ja̱ŋ ti kɔŋ ti ŋuan. Ti la̱r kɔn thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t. Dɛŋ Aruɛy cɛ na jiök ɣän. Ci numni kuɛ Bol duth riɛkdun yɛn a Bol Mel. Bol Mel ya jiök ni leni lar ciɛ jɛn. Cɛ wen riɛkdun nɛn jɛ ni di̱i̱t di̱t te ni nhiaadi. Jɛ ni ŋa̱c ɛmɔ ni thuɔ̱ɔ̱nɔ. Tɛkɛ mi ca gɔ̱r ɛ Gatdet Da̱k. Mëë cä ji̱ pan, ɛn pan cuɛ nyɔn ɛn post dɛ nyɔ ruacdɛ ɛn cɛ lar. Kä ɛn jɛn ca̱r ɛn cär ɛŋä bä. Ɛnɛ. Cɛ mëë cɛ gɔ̱r cuɛ nhɔ. Then cɛ wee gari cɛ wee jɛn Kiir pɛlɛ. Cɛ wee nɔ pɛlɛ bɛ rɔɔdɛ luɔc jɛ. Ɛnɛ. Cɛ dɛ nyɔ wee nɛnɛ. Jɛn cɛ Bol Mel jakä ɣöö nɛnɛ ba ŋäth ɛ ram mi jiä mëë lät te jiä. Ɛ jɛn Bol Mel. Canɛ ba Bol Mel ba kulɛ bɛl na diaal ba gui̱i̱c ram mëë lät te jiä ɛ Bol Mel. Kä ci mɔ jɛn. Cɛ rɛ nyɔk wen nɛnɛ cɛ Bol Mel cɛ yu woc. Mi ca gui̱i̱c na cɛ rɛ mɔ jɛn lät te jiä ci lɔc na tɛɛth. Cɛ wani kɛ nööŋ ɛ nyɔ. Mɔ leŋ wun ɔ gɔɔyɛ rɔɔdɛ. Ko̱ nɛ cɛ Bol Mel woc. A kuäär cɛ mɔ gɔaa lar. A cɛ nɛ ci lɛ luäŋ. Ɣän guɛy ni kɛ na kap ni thok ɣän ni. Ari. Ar mɔ kui̱ thuk kɛ mɔ te di ni gaari. Kui̱ jɛ ɣöö ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ɛ ŋuɔ̱t ti lar kɛ ni mɛ te gäräŋ ni tekä nä wal. Kumɛ la lat yɛ gar Bol Mel mëë cɛ jɛ lɛ ruaadɛ. Jiökɛ ni ji̱ jɛ mɛn ɛ ŋuɔ̱t in bi bä la̱r ba i̱ nööŋ ba i̱ jiök jɛ mɛn ni bi la̱r. Mi wi̱i̱ wä gɔ̱a̱ŋ ɛn jɛ ni ba i̱ woc. Mi wi̱i̱ läni dee kui̱. Nööŋ kɛ ji̱ ɛ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱rä thi̱n nä wän. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c kɛ nä gɔaa ti ti nak kɛ yɛ ti. Ciɛ ram kɛl. Mi bia la nɛnɛ ciɛ ram kɛl. Ɛ system. Ɛ ŋuɔ̱t ti ca rialikä ti na̱k kɛ yɛ. Kɔn canɛ kɛ ŋäc mi ca raan nööŋ ɛ ram mɔ mi ca jiök läni la̱r nath Pol Naŋ ti kɔn nä jiök kɛ ni kɛ la̱r la̱r. Nath Bol Mel ci na bi waŋ jiök kɛ kɛ läni la̱r. Ɛn yuk ni ler kɛ wä pär kɛ wä lɔrä ɛ yio̱w kɛ te jiök wä ni yio̱w kɛ ruaadɛ. Ɛnɛ. Cikɛ dee da̱k cɛ rɔ bi nyɔk wen nɛ. Jɛn in Kiir bi raan nööŋ. Ram mä ci ji̱ lät jiäni ŋäcni wen. Bɛ bi jiök lätni jiä. Jiä kɛ ti dee la̱r jɛn bɛ ram mɔ bɛ kuɛn thi̱n bɛ jiök lätni. Lätni kɛ jɛn bɛ yu tɔ̱ ca bi ŋa̱c na ɣöö jɛn bɛ yu wä jɔɔy ɣöö ram mɔ ni lät ti jiä. Ɛnɛ. Cɛ rɛ nyɔk wen nɛ. Ɛn jɛn ɛ ca yu gui̱i̱n ɛ jɛ jɛn mëë yɛ Bol Mel no̱o̱ŋ cɛ yu la Bol Mel kɛ Jinub. Cɛ rɛ mɛ Bol Mel cɛ yu tɛɛrɛ Jinub bi liw. Gak kɛ dee ni yɛn ɛ naath kään South Sudan däk ɛ jɛ ɛn jɛn ɛ waŋkɛ na diaal. Kä ciɛ jɛn. Cɛ rɛ wur mi di̱i̱t kɛnɛ gatdɛ. Cɛ rɛ nyal kɛnɛ man. Nyaadɛ lätni la̱t rɔ gatdɛ lätni la̱t rɔ bi yu nyuur ci la̱t rɔ di. Jɛn mä kanɛ jɛ ni ŋa̱c mä thuɔ̱k mä riaw kɔn mä ba kɔn la̱r thuɔ̱k mä canɛ liŋ. Banɛ riŋ kä mi yi tuɔɔk walɛ mä gɔaa. Banɛ mëë pan banɛ pa̱r wi̱i̱ nɛ walɛ. Banɛ wä käp nɛni. Kä ŋä nɛɛnɛ ni system. Ciɛ ram kɛl ni nɛɛnɛ. Nɛɛnɛ ni ŋuɔ̱t mi ca la gɔ̱a̱r piny jɛ la lar kɔn ganɛ nɛ ŋuɔ̱t ba raan nööŋ ba jiök guuri mɛmɛ. Guuri jɛ. Ba i̱ bɛ use kɛ wukit a bi thuɔ̱k. Ba i̱ luaŋ piny. Bɛ yo̱ bä jɔɔc cär ma ji̱n ni lär kɛn ti jiäk kä ciɛ ji̱n. Cɛ ri nyɔ but dee nɛnɛ ɛn gɛ dee da̱k. Cɛ but kari mëë kuanɛ jɛ yu gui ɛ Bol Mel. Kä jɛ ram ɛ ku Bol Mel promote ɛ ŋa? Mëë thany kɛ warɛgani diaal ɛ ŋa? Mucɛ jɛn. Kuanɛ ben Bol Mel nɛ wurɛ wɛ Ugandese kɔ. Ɛnɛ cɛ tɛyari no̱o̱ŋ cɛ riath nhial cɛ arbiɛni ti di̱t ti jälɛ mäc cɛ no̱o̱ŋ Junub can bä näk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ jɛ bɛ guic ɛ jɛn. Kä ca jiök ɛ wur in di̱i̱t, ca jiök wur in di̱i̱t läni la̱tdu. Ɛ nɛɛnɛ jɛ bi la̱t di. Ca kam ɣöö yuuth kɛ yuuth Junub. Ko̱w ni kɛ naath, ko̱w ni kɛ mäc, yɛn ni kɛ naath mi te ram mi la̱t thuɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱th te thi̱n ɔ ba käp ba yɛn ba naŋ Blue House. Ɛ la̱t dɛɛn ɔ. Ca jiök läni. Jɛn wanɛ bani bi guic cär mä jɛn. Kä ca jiök läni la̱t. Ti bi la kuäär. Ok, bi la kuäär jɔ läni la̱t. Cɛ kulɛ lar kä warɛga kä dee Bol Mel kanɛ jɛ ŋa̱c warɛga. Cɛ la lar jɛ la tiɛmɛ jɛ kɔn ɣöö cɛ wee ga̱rɛ. Cɛ wee ŋän ti di ɣöö dee ŋä jiö Salva Kiir läni lar. Nä na naŋ yio̱w Junub. Läni kɛ lär. Ga̱rɛ kä dee ŋä yu bi luaŋ piny. Dee ŋä bi luaŋ piny. Kä ɛn lät ti jiääk cikɛ ŋän jiök ŋä te di läni kɛ. Cɛ wee ŋän bä daw yɔr. Cɛ wee Ugandese ci ba ŋä luäk kɛ ko̱r bä Kiir yuar mac. Jɛn ɛ ɣöö ca bä mam ni jɛ. Kɛn ɛ ɣöö thilɛ dee inä wen. Cɛ rɔ rialikä dee Ugandese dee juɔc kɛɛl ɛ jɛ. Cɛ bi wee ŋän ma ca caŋ bi cieŋ jiäk mi dee ŋä bä lär kä ɣöö nɛnɛ dee ŋä län ɛ lär. Dee kul bä yäk ŋän ni lät te jiäk kä ciɛ ŋän kä jiök ŋä te rɔ läni kɛ kä dee ŋä bi luaŋ piny. Ey, ca bi nhɔk. Ɛn jɛn ɛ ca yu mam. Ca mam. Ku yɛ wä ga̱r jiök ŋä län ti jiä. Kä baŋ yu bi nyɔk luaŋ piny nyɔ. Cɛ rɔ däk kɛɛl ni na. Cɛ rɔ däk kɛɛl ji̱ Junub diaal. Bɛ bi jɔɔc cɛ rɔ ŋän. Kä jɛ ni kuɛynɛ. Thiec ni rɔ dan. Ɛ liŋ wä riɛkdan. Ji̱n mä la thiec rɔɔdu ji̱ ram ɛ guiy ɛ. Mä la cäri, mä la cäri, mä car thuɔ̱k yɛ ŋän la guiy nän. Nɛy ti kɔn la thiec ŋä kɛ niööŋ ŋän la kuɛy kɛ. Yaŋ thiec wala ci bi ŋu ba kä ji̱ käny walɛ. Rɛy Fangak, rɛy Lɔk, rɛy Bentiu. Ciɛ la̱tdä nɔnɔ. La jiön ɛ ŋän cä ɛ ŋäc. Ku tanɛ kɛ jɛ, tanɛ nɛ kɔn diaal lar kɔn kɛ Gattuaŋ thi̱n, Galuk thi̱n, Nyandɔw thi̱n, kɛ Isaac Gɔw Kui̱rɔy thi̱n, kɛ ŋa. Kɛn diaal nɛy tɔ cä kɛ pal in lar mɔ. Lar kɔn niöth ciɛ mi tuɔɔ in yomɔ. Lar kɛ kɔn kɛn. Ɛ kɛn. Mi la̱tdä ciɛ jɛn la̱t rɔ. Mi tɛk mɛ yɛ ji̱ la̱tdä. Mi cual analysis, kuaŋɔ analyze. Mi tɛk mi kuɛy nɛ liɛŋ. Bä ben, bä bi nyuur. Bä gui. Ɛn reaction dan tɛɛ di. Kä liɛŋ ni jɛ di. Tanɛ, canɛ yɛ kui̱, kuɛy ni jɛ liɛŋ kɛ liɛŋ ni jɛ agɔa. Bä yu bi raar. Bä kɔn bɛ jiö, jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Nɛy ti la yuar kä, mi la luɔyɛ, mi ca ŋä jiö raan, ji̱n nɛnɛ gui jɛ di, yɛ nɛy la yuar kä. Wa ŋä jiö ji̱n nɛnɛ kui̱ lɛ gui di, ɛn jɛn gua̱ bä ruac thi̱n ɔ. Mä mi ci bakä kɔn walɛ ɣöö ci ŋu bakä di. Ca lär. La̱tdä, go̱o̱r ni ɣöö banɛ tekɛ unity. Mi tɛm mi kuecnɛ li̱eŋ, mäni näk kɔn mi kuecnɛ jɛ li̱eŋ kɛ mi palnɛ jɛ ruëë, mi palnɛ thuɔ̱k ruëë. Bä kɔn bɛ nyɔk ti̱i̱m ɣöö wuni riɛkdan jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Kuandan thiec, mi näk kɔn ɛ ram kɛɛl kä Junub, kɛ ŋuɔ̱t ti ya gɔ̱r. System mi ca rialikä, mä jɛ ni näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ba yɛ jiö ca kɛ gɔ̱rä piny. Ɣöö ba mundun mac, ɣöö cakɔ kua̱rkun ti di̱t go̱o̱r kä kumɛ. Yɛn ɛ kac, ɣöö bakɔ nambädun ba jɛ da̱a̱k bɛ kuɛ. Yɛn ɛ kac, kä guic jɛ dee la ram kɛɛl ɔnɔ lär jɛ mɔ te di. Mi banɛ kɛ pa̱r wi̱i̱, mi banɛ kɛ pa̱r wi̱i̱. Duth bul ni yomɔ ci kuääru liŋɔ, ci nyuur wi̱i̱ kɔamɔ. Mi ba la mɛr kɛ ni ji̱, yomɛ cɛ ba kuääru luny. Lar kɛ jɛ, nä puɔth ca i̱ puɔth ba kuäärä luny. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn kuäärä bɛ bi raar thik gua̱a̱th mi ba mi naŋ thi̱n ɛ kɛn cäŋ mɔ yakä jɛ mɔ. Ti gua̱a̱m mi ba mi naŋ thi̱n cäŋ daw mac din yua̱a̱r kä jɛ cɛ dee mi lu puɔ̱nydɛ nɛ. Nɔ caŋ bi mɛr kɛ ka̱a̱cni kɛn. Ɛn mi dee jɛ nɛɛni ca kuäärä luny kɛn. Jɛn bä kul bä ruac. Bä yu bä ko̱o̱k yi kuäärä bi raar ca bi pä ko̱o̱k ca bi kuäärä bi raar. Diŋ mɛt dee garä i̱ dhuaŋ kuäärä nen ca ka̱m raar kɛn. Diŋ na ca mɛni. Kä ŋu mä go̱o̱r kä mal ŋu wä kɛ wä ba wal pan ba na wä nyɔ böni kä mɛr kɛ na wä kɛ duɔl kɛ lɛ gar mä cär. Kuɛl ŋu mi wa wä dul kɛ tɔn na bok kɛ nyɔ. Wa bön ɛ ca bä mi bok kɛ nä dee ni a iwä dee te ta̱a̱ bä. Kä ɣöö ca lat kɛn ba mundun ba ca ba kä dhieec kɛ dee mäcni go̱o̱r kä jɛ mun ɛmɔnä. Ca kɔn ca bi tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱ te wanɛ yakä go̱o̱r. Ok, ba jɛ luäŋ ɛ macdi ba jɛ ba kä bo̱o̱ tɛyari kä bɛ te ma cam ɛ bee kɛ piny. Canɛ jɛ liŋ ɛn thuɔ̱ɔ̱ mɔnä canɛ jɛ liŋ. Banɛ bi guic ni wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r nɛ banɛ thuɔ̱ɔ̱ banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱. Ɛn i̱ ca lar ɛn ti gua̱r kɛ piny ɛn ti lar kɛ lɛp canɛ kɛ liŋ. Wanɛ kä ba kɔn mɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r ba. Mama ja, mama ja. Bi lɔc tɛth bi ni lo̱w nɛ wän bi pa̱r wi̱i̱. Canɛ gaat. Canɛ gaat ba i̱ mer mi gɔaa walɛ diŋ i̱ ca mer mi gɔaa walɛ te jiä diaal te ya lar. Jɛn la lat mi caŋ ji̱ ma ley ran la jiɛ yɛ sorry, please, sorry. A jɛ sorry ɛ nothing to me. Bi mi raan mi di̱i̱t lar, bi mi di̱i̱t lar bi bɛ jiɔni ji̱ ma ley thim bäl ma ley. Kɛ kac. Kɔn ji̱ Jubɛ lɛ bä liɛŋ ka̱a̱cni ti yaw ca kɛn kɛ kui̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä dhua̱l kɛ kɛn ɛ lɔɔrä. Kiɛ ɣöö ɛmɛ la̱r kɛ ɣöö ɛ ŋuɔ̱t mɛ la̱r kɛn ɛ jɛ cikɛ wee cakɔ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bum cakɔ go̱o̱r kiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti di̱r kä kumɛ cakɛ go̱o̱r. Ok, mi wee wä te kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cakɔ luäŋ ɛ kow. Mi wee wä kään cakɔ jɛ näk jɛn ba jɛ yɛn. Mi wa jɛ yɛn ba jɛ naŋ ni gua̱a̱m bɛ wä dɔŋ dɔɔr thi̱n ca jɛ go̱o̱r bɛ dɔŋ kä Junub ba jɛ naŋ exile ba jɛ woc ba wä yɛn gua̱a̱m bɛ wä dɔŋ dɔɔr thi̱n. Jɛn mi wa jɛ wä yɛn bi ji̱ kɔaarɛ bi nɛy tin cɛ wi̱c yɛn ba yɛ guic kɛn ci kuäär yɛn ci la lɔaar kɛ thi gua̱a̱m bi yɛ wä thi̱n nyɔ. Ba diɛn mar kɔ bi tin ke kään ka diɛn mar kɔ kä bi wä dɔŋ dɔɔr kɛɛl. Gua̱a̱ bi wä dɔŋ dɔɔr thi̱n ku wä refugee kuäär. Then bi yu kiɛth na. Mɔ jɛn ɔ ɛn jɛn ɛ cuc kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ mɔ yian kɛ kɛ kɔɔdɔ. Duŋ Nasir mɔ duaap kɛn kä thi̱n. Kuɛl bi liŋ ɛn ka̱a̱cni ti yaw ca wal ɣöö na a na dhɔal gaari ɣöö dhɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ni ciɛ mandan ciɛ di̱t ɛ dhɔal. Duŋ mi yiëë dhɔal cakɛ dee la̱r kɛn ti. Ɛn walɛ ram in ci wä jɔɔyä mɔ nen cɔalɛ Peter Malual mi mɔ major. Jɛn kuay ka cor guän lɔɔndɛ ka ku lar wä Malual mi mɔ ja̱ŋ kiɛ Peter Malual mi mɔ nuɔ̱ɔ̱r ka̱y ŋa̱c. Jɛn tekɛ video mi wä nyuɔ̱th ɛn video mɔnä. Cɛ wä nyuɔ̱th ɛn jɛn in ca lar ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn video in ca wä kual wä guic ca wä jɛn ni video ca wä lɛ guic kɛ ni jɛn a. Ca wä jɛ video ti nä James Kɔaŋ Col thi̱n kɛnɛ James kɛnɛ Johnson Olony. Min ku kɛ lɛ ruac kɛn dee ni SSPDF kɛn dee ni kiɛn. Kɛ Makal ca nɔ dee dee ni kulɛ wä kä Nasir. Kä jɛ ben bɛy bɛ nyuɔth na kä kɔɔt nɛnɛ ɛn jɛ ni ca la̱r gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Video mi ci riɛw mɛ cɛ ti thi̱n kiɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kiɛ Duɔ̱p Lam kiɛ Kamilo Gat Michael kiɛ Gatwec Lam Puɔc kiɛ gaat ri kɔn diaal. Cäŋ ram kɛl kä jɛ mɛn bɛy bɛ nyuɔth na. Ɛ nyuuth mi nyuuth ɛ tɛm ɛ ya lɛr gaat nuɔ̱ɔ̱ri kä wä jɔɔc nɛ James Kɔaŋ Col thi̱n kɛnɛ Johnson Olony. Ɛn ɔ yiëë dhɔal ti di nun nɔɔn ti di. Wa wä nyuɔ̱th mi ci mɔ ji̱n. Wa wä nyuɔ̱th ni rɔ̱diɛn. Cɛ video mi dɔ̱ŋ cɛ nyɔɔn ɛ nyuɔ̱th ɛ nyɔ. Ɛ mɔ nyuuth kɛɛl. Video mi gat harɔw ɛn Kɔaŋ Col kɛnɛ Olony. Tekɛ kä Biɛl Farm kua kɛ lɛ thiec. Ɛ media ni. Cɛ wä nyuɔ̱th ɛ mɔ. Ari. Ɛ ji̱n ɛ nyuuth mi ca lär raan kä ci ɛ ŋäcni ɛn nɛ thop mɛ ɛ ŋa̱a̱nɛ. Ci ŋäc ɛ ŋa̱a̱. Ci wä kuec jɛ kɛn ɛ dhɔaal kiɛ kuɔk kɛn ɛ lɔaar thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ kɛn. Ɛ kɔn ba wi̱c jɔ̱ɔ̱n ku bä gaw kɛ lɔri ka̱a̱cni diaal. Dee mi ci mɔ raan dee bi nyuɔth te di mi ci mɔ ŋän dee wee ɛn jɛn ŋuunɔ. Nä thurɛ nɛ video ku päl thurɛ jɛ bi jɔɔc nä video nä nuŋ raar di diɛn. Kɔaŋ Col Johnson Olony kɛn wa wä nyuɔth. Ciɛ dhɔaal ɛnɔ te di. Cɛ rɔ nyɔk ben tekɛ video mi dɔ̱ŋ mi nyɔk nyuɔth nyɔk. Video ɛmɔ duŋ White Army kɛnɛ SPLM-IO dee ni. Video mɔ tekɛ kä Sobat River. Ɛnɛ la ɔ kuadin lɛ ruɔl, kuadin lɛ ruɔl. Dee ko̱r kulɛ kaw. SS gua SSPDF ɛ ten dee ni thin matɛ. Gua̱n dee ni ɛ ji̱ ciɛ mandan ɛ tɔ̱nä. Cɛ ri nyɔk wen nɛ Gatwec Lam Puɔc ɛn ji̱ ram ɛ car wuur ɛlɔ̱ŋ mɛ ji̱ nan dee ni tɔ̱ kɛn bi ben Nasir. Ruacɛ dee, ruacɛ kɛ White Army, ruacɛ kɛ ŋa̱ni. Ji̱ nan dee ni tɔ̱ cu ja bäkɛ tɛ̈r ɛ ko̱r. Ɛmɛ Gatwec Lam Puɔc. Puɔ̱ny ka yɛn di̱i̱t. Ti mi nyuɔth bä. Cɛ video mi dɔ̱ŋ nyɔk nyuɔth nyɔk. Ɛmɔ duŋ Toor Gil. Ɛn Toor Gil video yɛ nyuɔth te ciɛ video ku Toor Gil wä kidɛ mɛ kualɛ kup ya kulɛ thok kuäär. Thi video mi dɔ̱ŋ. Ɛn bɛ lan ɛn jɛn video kɔ dee wä la video mi te di. Kɛn ɛn jɛn video nan mɛ canɛ nɛn kɛ kɔn diaal. Ku Toor Gil lɛ ruac kɛ cap kɛ. Ɛn jɛn ɛ yɛ wä kun ɔ mɔ duŋ Toor Gil. Mä ci mɔ. Ariga, ariga, ariga. Ko jɛn ram kɛl ɛ Malual mɛ wä jɛn cɔalɛ Peter Malual. Tɛkɛ warɛgak mɛ thop. Mɔ jɛn warɛgak ɛ ca kulɛ yuɔr gɛraarɛ. Ca Agulek ca yuɔr gɛraarɛ wä nɛ derɛ mar. SSPDF kɛn dee ni kumɛ derɛ mar kɛ ko kɛn Agulek kɛ cap. Cɛŋ mɛ kuak kɛlɛ naŋ dee na wä disarm. Naŋ kɛ cap ti dee cap ri kɔŋ wä disarm. Ca kɛ yuɔr gɛraarɛ yɛn bia dun kulɛ mar. Dee ni kumɛ. Cɛ wen nɛ dee ni kum te ti kä Nasir. Cɛ rɛ nyɔ tɛ warɛgak mɛ nyɔ nyuɔth nyɔ mɔ warɛgak mɛ. Warɛgak mɔ, warɛgak committee a puɔm Gat Machar. Committee mɛ ti kɛ nɛ da̱ŋ wäl. Ɛnɛ cɛ wen warɛgak mɔ nɛ cɛ wä bi raar kɛ ter Pal Mai Dɛŋ mi mɔ ram mi jɔw ji̱ SPLM-IO. Cɛ wen jɛ ram mɛ ci wä cɛ wä bi raar kɛ tetdɛ. Cɛ rɛ nyɔk but nɛnɛ. Ɛn White Army kɛnɛ SPLM-IO ca ko̱r ti ŋuan ca kap kɛn ca no̱o̱ŋ dee ni kumɛ te ti kä Nasir. Ca dee ni kumɛ no̱o̱ŋ ko̱r ni ti nyin ŋuan kɛn. Ai. Arga, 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 na gari ca kɛ kɛn lɔr ba. Cɛ rɛ nyɔk but nɛnɛ. Cɛ wä jɛn Malual, cɔalɛ Peter Malual. Cɛ rɛ nyɔk but nɛ ɛn White Army kɛnɛ SPLM-IO. Ca dee ni kumɛ, ca nä kɛn dee ni kumɛ da̱ŋ wäl. Te ca wä jɛ ti kuɛɛr in tɔɔni, ca nä kɛn. Ɛn ɛ 20, ruɔ̱n ba do̱r 2, ruɔ̱n ba do̱r 2, ruɔ̱n ba do̱r 2, te 24, which is 2024. Ɛn ɛ ti na̱a̱kä kɛ 2024 kä pay wäl. Ɛnɛ. Cɛ rɛ nyɔk but nɛnɛ, ca dee ni da̱ŋ 13, ca nä. Kul wee luny ni kɛn jɔw. La ɔ bä kä ŋäni ci wä thuk kul luc jɔw gua̱a̱th te thi̱n. Ɛ ca nä kɛ pay 11 kä 2024, ruɔ̱n ba do̱r 2, te 24. Cɛ rɛ nyɔk but nɛ ca dee in da̱ŋ bäkɛl. Te ci wä dep rɛy. Ɛnɛ, ci wä cum rɛy. Ca nä. Ar wee lan ɛn ka̱ny diaal gaar. Kän cɛ jiat jɛ dee lat kɛ may kɛ män nak kɛ na kɛn. Kän ni te na la kuala nak kɛ pen kɛ na wä cuɔm pen kɛ na wä ni kuɛn tɔɔni ciɛ kɛn. Kä mi yo̱o̱ ba i̱ pään rɛy ruɔp ba i̱ luc in thɔŋ. Wa wä ri̱t kɛn. Cɛ rɛ nyɔk but nɛnɛ. Ko jɛn cɔalɛ Peter Malual. Cɛ rɛ nyɔk but. Ɣän te la̱t kɛ mobilization kɛ ɣän te yar na thul go̱o̱r kɛ na kɛ general kɛ SPLM-IO general i̱. Cɛ wen kɛn de ca White Army ca ku moc mäc kɛn kɛ dee mäcni kɛ ca moc ŋu kɛn. Ɛn kɛn de ca White Army ca ɛ support kɛn. Ɛnɛ ɛ ba ko̱r kulɛ tɛr kɛ ba ko̱r kulɛ kap dee ni kumɛ te ti kä Nasir. Ti ba Nasir kul wä dä. Cɛ wen committee ca kul puɔm Gat Machar mɛ te nɛy da̱ŋ wäl. Min kɔnɛ te ya puɔm ŋänä te White Army te na thi̱n. Te kɛ SPLM-IO dee ni te na thi̱n. Kɛ jɛn commissioner county, former commissioner, commissioner wal, kä commissioner county wal, la duŋ Nasir wal. Cɛ wee kɛn te ca kul wee nɛ te ca lar kul kuɛn te rɔ̱diɛn la ɣöö dee ben dee ni kä Makal dee kul ben Nasir ca kuɛn te rɔ̱diɛn. Cɛ wee ɛn committee ca kul kuany nɛ jɛn Gat Machar puɔ̱nydɛ. Ɛn kɛn dee ca na kap ko̱rin te nyin ŋuan kɛn nɛ ɛn pay rɛw kä cäŋ 26 kɛ cäŋ 27 kɛ cäŋ 28. Ɛ pay rɛw ni kɛl na. Cɛ di̱t diɛ kac gaari. Cɛ wee kä ɛn committee ciɛ yu la nɛn kɛ nɛy te dak kɛ Nasir kɛn kɛ cäŋ kä pay 3 kä cäŋ kä 3. Ɛ? Cɛ di̱t diɛ kac gaari. Cɛ wee nɛ kac di̱t cɛ bä to̱r ŋuɔ̱n mɛ. Cɛ rɛ mɛ nyɔ bunɛ nɛ. Ɛn former commissioner Nasir County la James Gatluak Lew. Cɛ wee jɛn kɛnɛ Toor Gil cikɛ ruac kɛ telephone. Ɛ can ɣöö ba ko̱r kulɛ mat kɛ ko̱r ba ko̱r ba tɛr ba kul tɛr ko̱r kɛ ɛn pay 3 kä cäŋ kä 3. Evidence dee ni kɛ mi nyuuth ni thilɛ. Wee wä nyuuth ni Kɔaŋ Col, wee wä nyuuth ni James Olony, ni Johnson Olony. Arɛ lɛŋ nɔ gaa. Cɛ wen nɛ cɛ rɔ ko jɛn cualɛ ɛn jɛn Peter Malual ruac ni jɛn. Nɛy ri kɔŋ te kɔn mɛr kɛ kɔn walɛ kɛ ben kɛn diaal. Kɛn yikɛ la nɛy da̱r ram walɛ. Cikɛ la nɛy da̱r ram kɛɛl kɛ ruac. Cɛ yu la jɛn Malual. Kä mɛ dan ya kɔn mɛr bi wä ben ni kɛn nɛy da̱ŋ 16 kɛn thi̱n. Ci wä jɔɔy ni ram kɛɛl. Kɛ nɛy da̱r ram ci ram kɛɛl kɛ ruac, ci ruac ram kɛɛl. Kä nɛy ca wee go̱o̱r kä ciötdiɛn ni kɛn diaal, kä kɛn bikɛ bi ruac ni kɛn diaal. Walɛ ci bi la luaar. Thiɔw neen. Ca neen wä go̱o̱r thilɛ. Cɛ dee nyɔk but inɛnɛ ɛ Majur Dak ɛni. Jɛn tɛ nɛy ti ya jiök wurɛ. Ji̱n woc rɔɔdu. Wurɛ ba yɛ no̱o̱ŋ ko̱r, ba yɛ kap ko̱r ŋɔnɔ. Cɛ wee ram ɛ kun a lɛ la kɛ ciötdi lat kä ŋa̱a̱ni lär Majur Dak lär. Cɛ wee nɛ ram mɔni bä cɛ ndi cɛ na nyɔ yɔr kä dee ni te kä headquarter kä Biɛl Farm. Cɛ yɔr kä na jɛ wuni. Yɛn dee ni kɛ wuɔyɛ kɛ. Kɛ yɛn dee ni te kɔn tekɛ gaat kɛ tekɛ man wani yɛ kä jɛ wuɔyɛ gaatkun yɛn bia tekɛ ko̱r. Kɛ rɛ ciötdɛ lar ɛn ram ɔ. Lar ni tɛ ram ɔ ci Majur Dak yɛ jɛ wurɛ ba yɛ no̱o̱ŋ ko̱r. Mɔn jɛ nɔ. So ɛn kɛn ka̱a̱cni ti̱ti̱ diaal ti ca wä lar ɛ kɛn. Thimɛ gɔaa mi ca lar. Cak ca diaal. Ko̱ni wa wä nyuɔ̱ɔ̱n ni Johnson Olony. Wa wä nyuɔ̱ɔ̱n ni Kɔaŋ Col. Kä ɛn kɛn rɔ̱diɛn. Ɛn kɛn SSPDF. Ɛn kɛn dee ni kumɛ rɔ. Thimɛ nyuuth yɛ mɔn jɛn gan nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mi ci mi lar. Riek Machar ɛn. Mi ca lar Riek Machar ɛn. Mi nyuuth yɛ mɛn. Mi ca lar Puɔt Kaŋ ɛn. Mi ca lar Gatwec Lam Puɔc ɛn. Mi ca lar Duɔp Lam ɛn. Mi ca lar Kam Logan Michael. Mi ca lar gari kɔn puɔ̱ny kaya. Lar kɛ jɛ wo cakɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bum kuɔ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bum cakɔ go̱o̱r low. Mɛ kakɔ jɛ luäŋ kow ba jɛ yɛn. Ba jɛ yɛn ba jɛ naŋ gua̱a̱th mɛ bɛ wä dɔŋ dɔɔr thi̱n ca jɛ go̱o̱r ɛ Jubɛ bä. Mi wa jɛ wä woc dɔɔr mi wa jɛ wä yɛn bi ji̱ kɔaar a däk piny. Bi tin kɔ̱ŋ bi wä däk dɔɔr ba yɛ kui̱ kɛn mi lar kɛ kɛn. Yɛn a lar kɛ yɛ. Ca kuäärun yɛn ni Riek Machar. Go̱o̱r kɛ ɣöö yɛn bia yɛ däk piny bia dun ma̱r kɛ kɛ ɣöö bia yɛ give up cänɛ yuɔ̱th kɛ kɔɔdɛ jɔk bä. Ɛn jɛn. Wa bia nɛn ni ŋɔ̱a̱ŋ nɛ walɛ. Ya cɛ ku fail ci nuɔ̱ɔ̱ri fail. Bia yɛ wä lim yɛn diaal bia yɛ dun kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bia lim nɛ. Ya go̱o̱r kɛ ba ben wanɔ. Ɛ kä wa kɔɔth bi ji̱n bi but kä ŋunɛ buni. Ɛ ria̱a̱m tëëdi nɛ. Jɛn go̱o̱r kɛ kɛn nɔ. Jɛn go̱o̱r kɛ kɛn nɔ. Kɛ cia yɛ ŋäc. Ɛn luk ca nyɔ use kä yom nɛni bɛ mi kä cieŋ 24. Mɔ jɛn luk. Tëëkɛ mi ca cuat a kɔn a cop kɛ jɛ ni wal. Ala mi tëë gua̱c jal mɔ na pɛn. Kä jɛn gal mi ci jal kɛ cop cil bä. A jɔ jɛ ti rɛri kä. I'm telling you. Because mi ti kɛ run bärɔw, run bädäk. Ca run bäŋuan tɔ ca kɛ dee rin. Ji̱n tuut biot wala ji̱n wut mi di̱i̱t. Jɛ li kɛ cop thil ɣöö di. Ɛn ŋäc yɛn mɛ beny ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ana luth jäl kɛ run waŋ thilɛ kɔn mi ca cam. Because ti diaal i̱ tëëkɛ breakfast, i̱ tëëkɛ kurs, i̱ tëëkɛ Ni tëk ŋu, ca lɛ ŋu tëk sambusa ni kɛ ŋu ti la cam kɛ ti nyuɔn nyuɔn la cam kɛ anytime gua garɛ thilɛ kɛ na wal. So. Time ɛ wal jɛ nɔ nɛ bi ker corona bi warɛ bi kɔ kuany bi warɛ ba bi wä lɛl and bia luth jäl too as well. So mi ca jɔɔc ɛn ɛ thilɛ yɛn mi ca ŋa̱c yɛ guam wala mi kɛ yɛn nɛy ti thilɛ ɣɔk. It is what it is. La ŋi̱c yɛn ɛ cɛ jiɛk. Yeah. Ala bia luth jäl. Dɔ̱ŋ tëëkɛ wadun mi wä yɛn ɛ guil wala dɔ̱ŋ tëëkɛ wec mi ɣööth yɛn thi̱n. Gurä. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɛ gua̱a̱ jalɛ wec in thi̱n ɔ cia ku tɛth piny. A wec dɔ̱ŋ tëëkɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ bäkɛl jal kɛ jɛ kɛ cop. Bia jal kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k kɛ ji̱n ji̱ gat mi tɔt ciɛ dee mɔ pa̱a̱r nɛy ti di̱t tin dap kɛ ni yɛ ci cokun cikɛ dee mɔ pa̱a̱r yɛ bi ci ku cuc bi ci yɛ muɔ̱ɔ̱r ku thi̱n. Ɛ duɔ̱ɔ̱r wec ŋot ɛ kɛn nɛ thia̱k ni. Rup dee jɛ ni nɛn jɛn kɛ kɛn tɔ̱ guamɔ. Jɛn kɛ kɛn ti guamɔ. Bi rɔ tɛt, bi rɔ tɛt kɛ jal kɛ la ŋi̱ci ni jɛn ɛn ɛ ci kɛ thuŋ thia̱k kɛ cɔp la thäk kɛ mi ca i̱ jiök ci muɔɔr jɛn kɛ tɔ̱ ci dee ŋa̱c jɛn ɛ gual kaŋ ni jɛ. Kaŋ ni jɛ. Ca i̱ riet börɛ. I'm sorry. So yeah. Ca i̱ kaŋ kaŋ di̱t. Bi jal lɔ bi jal kɛ thaak ni. Bi jɛ ci ku cucɛ ci ku thiak kɔn ɛ bi ku wiɛ ku ŋip kä ci leth jɛ näk. Kä jiök ji̱ duɔ̱r aŋuan ɔ ci raar rɔ moc kɛ yɔ̱r ɔ gɔm tëëkɛ ram mi ci dee jal mɛth liep ni ɛ nɛ mi ci dee wee wiee dee ji̱ duec. And then bia rum kɛ nɛy ti guay yɛn wä kɛ gua̱a̱ ben yɛn thi̱n bi kɛ ku thiec kɛ bi ŋa̱c dɔ̱ŋ ca i̱ bi lɛ kaŋ kɛn kɛ thilɛ mi ci kɛn a mat kɛn ci muɔɔr kun wee. A duɔ̱ɔ̱r nɛy dee kuay ben a wec te gua̱a̱ mɔ ŋotdɛ. Wä! Ɛŋu ci bi thok dee wec jɛn nɛn a gua̱a̱ mɔ ni ciɛ wec ciɛ gi̱n ni go̱r a ba i̱ ka ba nyuɔth ji̱ jɛn nɛn. Bi lɔc tɛth tɛth kan bi rɔ tɛth bi rɔ tɛth bi rɔ tɛth bi jal kiɛ thaŋ ni rɛ wä nyɔk. Ala puɔt luaac a lar kɛ tëëkɛ lɔc mi la put. A jɛn gua̱a̱ lɔc ran a put thi̱n ca nɛn kä, I'm telling you. A jɛn gua̱a̱ la lɔc ran a put because kaŋ kɛ ji̱ nɛ ti di̱t ti ŋi̱c ji̱ nɛ ci kɛn ji̱ dee kaŋ kä ba ji̱ kaŋ. But ŋäc yɛn man kula gua̱a̱ kɛ jɛ mi ce̱tkɛ jɛn man wal ci ran understand kɛ ŋuɔ ran kɛ mi kuëë la thok. Kɛn nɛ yɛ tɔn gul kɛn moc ni ji̱ kɛ ɣöp kɛ mi ca ji̱ ŋuɔ̱t bi jal kɛ 2 hours wal bi jal kɛ thaŋ diɔk. Kä jɔɔc ɛn nɛ ci jal ci bi luäŋ ɛ ji̱ ram mi tɔt bi lɔcdu bɛ yiëk puɔt kä nɛy te ɣac tɔt thil ram dee wä kam ji̱ köth kap kɛn kuak kiɛn te kap kɛn kɛ. But ɛ wä bɛ ca kam ji̱ bi jak kä nɛ bi buɔ̱m bi buɔ̱m bi buɔ̱m ɛmɛni bi cup thin ɛ wec. Ala ku gɔɔydɛ la wee di, no matter wä ca i̱ kaŋ, ca i̱ moc kɛ wä bi jɛ nɔ guamɔ, kɛ jɛ nɛ bi cup thin tɛ, kin wä cup thin. After all, la wee cup bi cup, bi cup. Kɔm ce̱tkɛ jɛ nɔ pɛl i̱ caat kä kɔn kuɛ di. Ɛ tɛ, kɛ jɛn ciaŋ ɛ tɛ kɔn thin, tëëkɛ ni ti ŋuan ni kɛn alɔŋ ti la raan ɛ diɛɛr kɔn nɛ. Future ɔ kuac a ta̱a̱ bɛ tekɛ jɛ muɔ̱ɔ̱run. You know, future ɔ tëë nɛnɛ. Ɛ go̱o̱r nɛmɛ ni nɛnɛ. Dɔ̱ŋ canɛ bi lɛl nɛnɛ in future. You don't know future. Future kui̱ jɛ nɛmɛ bɛ wä ben di̱t, kui̱ jɛ bɛ wä te di̱t, kui̱ jɛ, you know. So why don't you just go compare? Cɛ ri ci ta̱a̱ la ya kaŋ kɛ jɛ wi̱c jɛ nɔnɔ guamɔ. So la rɛ nɛnɛ. Cäŋ ni mɔ kuacä future mɔ ni ɣöö ŋu bi tuɔɔk ɔni. Ɣöö bä cop thi̱n, bä yik cop thi̱n because a time jɛlɛ. Ɣöö bi cop thi̱n, bi yik cop thi̱n. So cu rot jakä ɣöö ni bi diɛɛr kɛ mi ci lot a ci ŋäc. So you just live your life and be happy. Tomorrow bi cop thi̱n bi lɛl a find out ɣöö ni ŋu tëëdɛ mɔni. You know, so la kɔn a kaŋ kɛ wec ɛn nɔnɔ guam mi bi jal kɛ thaŋ ni cop kɛ däk, so la ŋi̱c ni dɔ̱ŋ ci bi cop thi̱n, but after all la bɛ cop thi̱n. Amäni future too bi cop thi̱n, whatever go̱o̱r mɔ kɛ future.